Mose lekhabu masa, Genesis kiti semtilbu bung 12. Pathen in Abraham akou. Chang 1. Pakaiyin Abraham jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, chule na inkote dalhan lang keiman vetsah dinga kagotna gam chu jon tan. Chang 2. Ajeh chu keiman nangma nam lentah a kasemdoh a, phatthei kaboh ding, chujongle namin kakithansah ding ahin, hitia chun namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Chang 3. Chule nangma phatthei nabohte chu phatthei boh ingting, nangma nagaosap chu kagaosap ding, chujongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve, ati. Chang 4. Hijeh chun Pakaiyin ajah a aseipeh bangbangin Abraham achetai. Chule Lot in ama akilhonpi. Haran dalha akichaudoh chun Abraham kum 75 alhingtan ahi. Chang 5. Abraham in ajinu Sarai le asopipa chapa Lot akipuijin, akilamdoh u agou chengseu akichomkhom uvin, Haran khoa peng amite chengseu toh Canaan gam jon din ahung kipatdoh uvin, hitichun Canaan gam ahung lhung tauve. Chang 6. Abraham chun agamsung chu Shechem mun gei le Moreh a gangpi thingphung geijin ahin jotpan ahile, hiche lai chun agamsunga Canaan miho jeng ana cheng uvin ahi. Chang 7. Chuin Abraham henga Pakai ahung kilah in, chule ajah a, hiche gam hi keiman nason nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh e. Hijeh chun ama pan jong ahenga hung kilah Pakai a dingin hikoma chun maicham khat asemin ahi. Chang 8. Chukoma pat chun Bethel niso lama molsang lam ajonin, nilhum lama Bethel khopi, niso lama Ai khopi akah a chun aponbuh akisonin akingai. Hikoma chun amapan Pakai a maicham khat asemin, chule Pakai minin ataotai. Chang 9. Chuin Abraham chebe kit nalai dingin akipatdoh kit in, hitichun Negeb lam jonin ache pai paije. Egypt gama Abraham. Chang 10. Hiche lai chun gamsunga kel ana lhan, hijeh chun Abraham jong Egypt gama pohsui dingin achesuh tai. Ijeh inem itile gamsunga kel ahahsa behseh jengin ahi. 11. Ahin Egypt gamsung alut ding phatnin aman ajinu Sarai jah a, vete, mitvetna numei melhoitah nahi hi keiman kahetsah nahin. 12. Egypt miten nahin mu uhen lang hile, hiche nu hi ajinu ahi, tiuvintin, chutengle keima eithat uvintin, nang nakihinghoi dingu ahi. 13. Nang chu kei sopinu hi kahi, tin kiseijin lang hile chun, kei dingin phapen intin, chule nangma jala chu kei jong eihinghoi dingu ahi, ati. 14. Abraham chu Egypt ahung lhun phatnin, Egypt miten ajinu chu aveuvin ahile, mitvet dingin amelhoi lheh jengin ahi. 15. Chule Pharaoh lengpa chapaten amudoh phat uvin, Pharaoh koma amanu chu aphatsei lheh jeng tauve. Hijeh chun numeinu chu Pharaoh insunga apuilut tauvin ahi. 16. Chujongle amanu jeh chun amapan Abraham chu aphatbol lheh jengin, kelngoite ahin, bongchalte ahin, sanganchal ho ahiuvin, sohpasal hihen, sohnumei ho hile, sanganpi ho ahin, sangongsao ho ahiuvin, aneidohsah lo tai. 17. Ahinla Pakaiyin Pharaoh le a insung mite chu Abraham jinu Sarai chunga thilsoh jeh chun gimna lentah in abolgim lheh jeng tan ahi. 18. Hijeh chun Pharaoh in jong Abraham chu akouvin ajah a, kachunga ipi dinga hitobang thilpeh hi nabol hitam? Hiche nu hi najinu ahi tia ibola neiseipeh lou ham? 19. Ipi dinga ama hi kasopinu ahibouve tia nasei ham? Kei chun la kaji dingin kana kipui mantan, ven, tun jong hikoma najinu aume, kipuijin lang chedoh tan, ati. 20. Ama chungchang thudol a chun Pharaoh in miho thu apen, Hijeh chun amahon amapa chu ajinu toh chule anei chengse chutoh asoldoh tha tauvin ahi. Pathen in thutheng ibonchan diuvin phatthei boh peh tauhen.